Disseram um dia assim: tu és diferente. E a partir de hoje tu tens que sofrer. Popularmente, todo el mundo pensaba que en España no hubo esclavos. Yo, solamente para la tesis sobre la Granada del siglo XVI, encontré 2.500 documentos de compraventa de esclavos. Cuando empecé a componer, iba buscando ese misterio de eso que dicen que hay unos sonidos negros dentro de la música andaluza. Siendo Sevilla la dueña del universo explorado. Por Sevilla entran del orden de 90.000 africanos esclavos. Un 10% reembarca para América, pero ¿y los 80.000 restantes? Los únicos países europeos donde hubo una población negra importante fueron España y Portugal. De lo que tenemos noticias de la importancia que tienen en los bailes, en la construcción de la fiesta callejera. Hay algo de lo negro que claramente ha quedado en la cultura andaluza, ¿no? Y en gran medida esas cosas no son materiales, sino son expresivas. El pueblo también tenía esclavos. Tenían esclavos los mercaderes, tenían esclavos los sacerdotes, todo el mundo tenía esclavos. En el Caribe afroandaluz se experimentaron muchas cosas y allí en Veracruz hay mucha relación con lo que llaman el fandango indiano. Y lo negro, sin embargo, se ha extirpado del arte flamenco. El negro es el otro, el negro es el esclavo. Se produjo una negación sistemática de cualquier vinculación de España con el mundo negro. En una ciudad como Sevilla apenas existe una memoria de lo que ha sido la presencia africana, la presencia negra en esta ciudad. Pa' tratarme como me has tratado, antes de quererme hubiera dejado. Pa' tratarme